Ass-agi temmut yemma, neɣ ahat yezmer lḥal iḍelli, ur ẓriɣ ara. Ceggɛen-iyi-d atiligram seg uxxam n yemɣaren. Deg-s xebbren-iyi-d: "Yemma-k temmut. Lǧanaza azekka. Ad k-d-yefk Ṛebbi ṣṣber." Axxam n yemɣaren yezga-d di temdint n Marengo, azal n 80 ikilumitren ɣef Lezzayer tamaneɣt. Ad ṭṭfeɣ lkar n 2, ad awḍeɣ tameddit. Akkagi zemreɣ ad ɛawzeɣ fell-as iḍ-agi i wakken ad d-uɣaleɣ azekka tameddit. Sutreɣ-as i umɛellem ad iyi-iserreḥ umayen. Ur walaɣ ara amek ara yagi ssebba am tagi. D acu kan, iban-iyi-d ur t-yeɛǧib ara lḥal. Ay yettxezzir. Dɣa nniɣ-as: "Mačči d la faute-iw." Ur d-yerri ara awal. Isxenfer kan fell-i. Nniɣ-as deg wul-iw ahat ur ilaq ara ad s-iniɣ akka. Lameɛna mačči d nekkini ara s-isutren ssmaḥ. Normalement d netta ara yi-d-yaznen ṣṣber. Ahat ad yarǧu ass n azekka, mi ara yi-d-iwali s leḥzen ɣef udem-iw. Akka tura, ad s-tiniḍ mazal ur temmut ara yemma. Ṭṭfeɣ lkar n 2. D aɣamac. Ččiɣ di berra deg restaurant n Céleste, akken uɣeɣ tanumi. Ɣaḍeɣ akk lɣaci yellan di restaurant. Céleste yenna-yi-d: "Ḥaca yiwet n tyemmat i nesɛa di ddunit." Mi ffɣeɣ, ddan-d yid-i armi d tawwurt. Ittezzi leɛqel-iw cwiya, xaṭer uliɣ s axxam n Manuel i wakken ad yi-d-yerḍel takrabaṭ taberkant akked lvista. Ula d netta yemmut ɛemmi-s kra n wagguren ɛeddan. Uzzleɣ i wakken ur d-yettaǧǧa ara lkar. Aɣiwel akked tazzla, ma terniḍ ddḥis akked lehraǧ sufella, rriḥa n lmaẓuṭ akked ufeǧǧiǧ i yettfeǧǧiǧ ubrid akked igenni, ahat d annect-agi akk i yi-yessegnen di lkar. Mi d-ukiɣ, ufiɣ-d iman-iw senndeɣ ɣef yiwen uɛsekriw i yi-d-yeḍsan. Isteqsa-yi-d ma yella yebɛed seg wansi d-usiɣ. Nniɣ-as ih, i wakken ad gezmeɣ yid-s lhedra. Ur yi-d-yehwi ara ad sṭuqqteɣ awal. Axxam n yimɣaren yezga-d azal n 2 ikilumitren ɣef taddart. Lḥiɣ ar dinna ɣef uḍar. Mi leḥqeɣ, ḥraɣ ad waliɣ yemma. D acu kan, aɛessas yenna-yi-d ilaq ad waliɣ qbel adirektur. Netta yufa-t-id lḥal yesɛa ccɣel. Rǧiɣ ciṭuḥ. Ayen akken qqimeɣ la ttṛaǧuɣ, aɛessas yella ay d-iheddeṛ, sin ɣur-s kecmeɣ ad waliɣ adirektur di lbiru-ines. D yiwen akkenni n wemɣar i iɛelqen ɣef idmaren-is yiwet la médaille. Imuqel-iyi-d s wallen-is tizermaqin. Sin ɣur-s ifka-yi-d afus-is, yeṭṭef afus-iw amecwar ameqqran, armi ur ẓriɣ ara amek ara t-id-kkseɣ. Imuqel ar lekwaɣeḍ-is, yenna-yi-d: "A Mass Maxsu, qrib 3 iseggasen ayagi segmi d-tekcem yemma-k ar dagi. Ḥaca kečč i tesɛa." Ǧeɛleɣ yebɣa ad yi-d-yesseḍlem, dɣa bɣiɣ ad s-d-sfehmeɣ. D acu kan, yegzem-iyi awal. Yenna-yi-d: "Ur teḥwaǧeḍ ara ad yi-d-tesfehmeḍ. A mmi, ɣriɣ lekwaɣeḍ n yemma-k, ufiɣ ur tezmireḍ ara ad tetthellaḍ deg-s. Ilaq-as win ara tt-ittɛassan. Taxriṭ-ik ur tt-tettqiddi ara. Yerna tufa mliḥ iman-is dagi." Nniɣ-as: "Tesɛiḍ lḥeqq." Yenna-yi-d: "Teẓriḍ, texdem aṭas imeddukal yellan d tiziwin-is. Tecrek yid-sen aṭas n leḥwayeǧ i yeɛnan ḥaca imɣaren akked temɣarin. Tufa-d mukkud ara temsefham. Kečč telliḍ meẓẓiyeḍ, ḥaca adiguti ara tediguti yid-k." D tidet ayen akka i d-yenna. Asmi tella ɣur-i yemma deg uxxam, ass kamel tettqeǧǧir-iyi-d kan, awal ur tt-id-ittali ara. Ussan imezwura i tekcem s axxam n yimɣaren, terra-tt ḥaca i yimeṭṭi, xaṭer imir-nni ur tuɣ ara tanumi dinna. Kra n wagguren umbeɛd, ad tettru lukan ad tt-id-ssufɣen syenna. Wagi daɣen d tanumi. Ɣef wayagi aseggas-agi aneggaru, sneqseɣ rrwaḥ ar ɣur-s. Akken daɣen, ḥaca lḥedd i sɛiɣ d ass usteɛfu. Mebla ma udreɣ-d ɛeggu n lkar, tixtin itikiyen akked tnaswaya n ubrid. Adiriktur-nni yettkemmil lehdur. D acu kan, uɣaleɣ ur smeḥsiseɣ ara yakk. Sin ɣur-s yenna-yi-d: "Icebba-yi-d Ṛebbi, tebɣiḍ ad teẓreḍ yemma-k?" Kkreɣ-d seg ukersi mebla ma nniɣ-d kra. Umbeɛd yezwar-iyi ɣer tewwurt. Di skalli yenna-yi-d: "Niwi-tt ar yiwet n texxamt d tamecṭuḥt, anda nesrusuy lmegtin i wakken ur nessagad ara imezdaɣ wiyaḍ. Mkul mi ara yemmet yiwen dagi, wiyaḍ tqelliqen cwiya, azal n 2 neɣ 3 n wussan. Tqellaq-nsen yettarra lxedma-nneɣ tewɛer." Nɛedda seg yiwen ufrag anda llan aṭas n yimɣaren yellan ttqeṣṣiren wway-gar-asen. Susmen mi akken nɛedda gar-asen. Dɣa akken kan nebɛed fell-asen, uɣalen s aqeṣṣer, ad sčewčiwen am ifrax. Mi newweḍ ar tewwurt n yiwen n lbaṭima, yenna-yi-d udiriktur: "Ad k-ǧǧeɣ dagi a Mass Meursault. Ma yella kra i teḥwaǧeḍ, aql-iyi di lbiru. Lǧanaza ad tili ɣef 10 n ṣṣbeḥ. Nenna-yas akkagi ad tizmireḍ ad tɛiwzeḍ fell-as." Awal aneggaru yenna-yi-d, ɣef akken sliɣ, yemma-k acḥal tikkal i sen-tenna i temdukal-is belli tebɣa ad tenṭel s leɛwayed n tmasiḥit. Nekk xedmeɣ ayen ilaqen. Nniɣ-as kan ad yi-d-ɛeggneɣ. Nniɣ-as tanemmirt. Yemma, xas tumen s Ṛebbi, di tudert-is ur txemmem ara aṭas ɣef ddin. Kecmeɣ ɣer daxel. D yiwet n texxamt i yesɛan aṭas n tafat, yerna d tacebḥant. Yiwen n lḥiḍ kamel yettwaxdem akk s jjaǧ. Degmi tkeččem mliḥ tafat n yiṭij. Llan deg-s aṭas ikursiyen. Sersen asenduq n yemma ɣef ṭṭabla di tlemmast n texxamt-agi. Tama n usenduq teqqim yiwet n tefremlit d taɛrabt. Telsa taqendurt d tacebḥant. Tcad tafunart d taberqaqact. Imiren, ikcem-d uɛessas deffir-iw. Ahat yuzzel-d. Isqewqew-d cwiya. Yenna-yi-d: "Semmeḥ-iyi. Neɣleq asenduq n yemma-k. Ilaq ad d-fsiɣ imesmaren i wakken ad tt-id-twaliḍ." Ḥebseɣ-t mi d-iqerreb s asenduq n yemma. Yenna-yi-d: "Ur tebɣiḍ ara?" Nniɣ-as: "Ih." Yeḥbes, dɣa nneḥcameɣ cwiya imi ḥulfaɣ am akken ur ilaq ara ad s-iniɣ belli ur bɣiɣ ara. Imuqel-iyi-d amecwar, dɣa yesteqsa-yi-d: "Ayɣer?" D acu kan, mačči d alummu i yebɣa ad yi-d-ilum. D timeẓriwt kan yebɣa ad iẓer. Nniɣ-as: "Ur ẓriɣ ara ayɣer." Umbeɛd imiren, yebren cclaɣem-is icebḥanen s yiwen uḍaḍ, yenna-yi-d mebla ma imuqel-d ɣur-i: "Fehmeɣ-k." Cebḥit wallen-is tiẓermaqin akked uglim-is azeggaɣ. Yefka-yi-d akersi, netta yeqqim ciṭ ar deffir. Tekker-d tefremlit, truḥ ar tewwurt ad teffeɣ. Imir-nni yenna-yi-d uɛessas, d aṭṭan n uglim i tesɛa. Imi ur fhimeɣ ara, muqleɣ ar tefremlit. Walaɣ belli telsa takmamt tacebḥant. Mi akken teffeɣ, yenna-yi-d uɛessas, ad k-ǧǧeɣ tura ma yehwa-yak weḥd-k. Nniɣ-as, ala, qqim. Dɣa imiren yeqqim s ibeddi deffir-iw. Taxxamt teččur d tafat n yiṭij. Sin ifrax sčewčiwen di berra. Ttnuddumeɣ. Nniɣ-as i uɛessas mebla ma zziɣ ɣur-s, aṭas ayagi i txeddmeḍ dagi? Yerra-yi-d s lemɣawla, 5 iseggasen. Am akken yurǧa si zik asteqsi-inu. Syin akkin, yuɣal iga tisirt n wawal, iggumma ad yeḥbes lhedra. Ad t-swehmen lukan ad s-inin ad d-yas yiwwas ad yuɣal d aɛessas n uxxam n yimɣaren n Marengo. Yesɛa 64 iseggasen di leɛmer-is. Yekka-d si Lpari. Imir-nni ḥebseɣ-t. Nniɣ-as, ah oui, kečč ihi mačči n dagi. Dɣa mmektaɣ-d belli uqbel ad yi-yawi s adirektur yehder-iyi-d ɣef yemma. Nqeṣṣer cwiya nekkini, netta akked tmeṭṭut-is. Imir-nni, yenna-yi-d ilaq ad nɣiwel ad tt-nenṭel, imi deg uzaɣar yeḥma lḥal, ibeɛda di tmurt-agi. Dɣa imiren swaswa i yi-d-yenna belli zik yezdeɣ di Lpari, ar tura iggumma ad yettu tudert-is dinna. Yenna-yi-d, di Lpari ttɛawazen 3 yyam ɣef lmegget, tikwal 4 wussan. Dagi, lweqt yettazzal, yerna ur nwulef ara lḥamu. Nekkni s Irumyen, ur nwulef ara tazzla-agi n unṭal n lmegget. Tenna-yas tmeṭṭut-is imiren, susem tura keččini, mačči d tiɣawsiwin-agi ara d-teḥkuḍ i urgaz. Yuɣal umɣar d azeggaɣ, dɣa isuter-iyi ssmaḥ. Skecmeɣ-d iman-iw gar-asen i wakken ad as-iniɣ, ala, ala, ulac leḥya deg wayen i d-tenniḍ. Ufiɣ belli ayen i d-yenna d tidet. Di texxamt-nni n lmeggtin, yenna-yi-d belli yewweḍ-d d amuḍin s axxam-agi n yimɣaren. Ittusemma yusa-d i wakken ad yezdeɣ deg-s. Segmi iwala iman-is iṣeḥḥa, yuɣal isuter ad as-fken lxedma-agi n uɛessas. Nniɣ-as xas akken fkan-ak lxedma, ula d kečč d amezdaɣ dagi, am keččini am imɣaren nniḍen. Yenna-yi-d ala. Yessewhem-iyi imi yeqqar nitni, wiyaḍ, neɣ maḍi imɣaren, ma ihedder ɣef imezdaɣ n uxxam-agi, xaṭer kra deg-sen d tiziwin-is. Lameɛna ɣur-s mačči kifkif. Netta d aɛessas, yugar-iten di ccan. Tekcem-d tefremlit imiren. Tamecwart kan yeɣli-d ṭṭlam. Icɛel uɛessas taftilt, tesderɣel-iyi tafat-is i d-yewten s allen. Yeɛreḍ-iyi uɛessas ad dduɣ yid-s s amkan anda tetten lmakla. D acu kan, nekkini ur lluẓeɣ ara. Dɣa yenna-yi-d ma yella yezmer xersum ad yi-d-yawi lqahwa s uyefki. Imi ḥemmleɣ lqahwa s uyefki, qebleɣ i tt-id-yawi. Tallit akka yuɣal-d s ufenǧal deg ufus-is. Swiɣ-t. Akka cwiya yusa-yi-d lebɣi n ddexxan. Lameɛna kukraɣ cwiya imi ur ẓriɣ ara ma yella zemreɣ ad keyyfeɣ agaru zdat yemma neɣ ala. Meyyzeɣ cwiya, uɣaleɣ nniɣ-as ulac lɛib deg wannect-agi. Fkiɣ-as yiwen ugaṛṛu i uɛessas, nkeyyef di sin. Akka cwiya yenna-yi-d: "Teẓriḍ, imeddukal n yemma-k ad d-ruḥen ula d nitni ad ɛawzen fell-as. Akka i nxeddem dagi. Akka ihi, ilaq-iyi ad ruḥeɣ ad sen-d-heggiɣ ikursiyen akked lqahwa taberkant." Sutreɣ-as ma yezmer ad isexsi yiwet si teftilin-nni. Acruruq n tafat ɣef leḥyuḍ icebḥanen yettaqraḥ-iyi allen-iw. Yenna-yi-d d awezɣi, imi akka i tettwaxdam trisiti dagi. Ad ceɛlent akk tiftilin deg yiwen ubrid neɣ ad xsint akk. Uɣaleɣ kkseɣ aɛessas-nni si lbal-iw. Yeffeɣ, yuɣal-d, iṣeggem ikursiyen. Ɣef yiwen deg-sen, isers taṣfayt n lqahwa akked ifenǧalen. Sin ɣur-s iqqim-d zdat-i, iqubel-iyi-d. Tafremlit-nni teqqim ula d nettat di tesga n texxamt, tezzi s uzagur. Ur walaɣ ara d acu i txeddem. D acu kan, seg umbiwel n yifassen-is, iban d axiḍi i tettxiḍi. Lḥal ittbuḥru. Lqahwa tesseḥmay-iyi idmaren-iw. Si tewwurt yeldin, tkeččem-d rriḥa n yiḍ akked tin ijeǧǧigen. Tewwi-yi tnafa. Mi d-ukiɣ, tban-iyi-d texxamt tettfeǧǧiǧ tura kter si tafat tacebḥant. Ttqerriḥent-iyi wallen-iw. Imiren swaswa i d-kecmen imeddukal n yemma. Usan-d azal n 10 yid-sen. Keččmen di tafat-agi isderɣilen. Qqimen merra mebla ma yujaq ula d yiwen ukersi. Ttwaliɣ-ten akken leɛmer ur walaɣ yiwen. Walaɣ kullec. Ulac taɣawsa i yi-imenɛen seg wudmawen-nsen neɣ si llebsa-nsen. Ur sen-selleɣ ara, yerna ttbanen-iyi-d am akken d lexyalat kan. Lketṛa n tlawin-nni lsant tiqendyar akked waggus i sent-iẓemḍen ammas, i d-issuffuɣen aɛebbuḍ-nsent icuffen. Leɛmer ur greɣ tamawt acḥal meqqrit iɛebbaḍ n temɣarin. Irgazen ḍeɛfen merra, yerna sɛan akk tiɛekzatin deg ifassen-nsen. Ayen yessewhamen deg wudmawen-nsen d akken ur ttwaliɣ ara allen-nsen. Ttwaliɣ kan yiwet n tafat tamecṭiṭuḥt di tlemmast n uglim ikemcen. Mi akken qqimen, lketṛa deg-sen muqlen-iyi-d, knan-d aqerru-nsen ɣur-i s leḥya. Mebla ma ẓriɣ ma d sslam i d-sellmen fell-i neɣ ur uksanen ara, ttḥerriken iqerray-nsen mebla lebɣi. Aṭas deg-sen ur sɛin ara tuɣmas. Ma yella ur ḍlimeɣ ara, d sslam i ttsellimen fell-i waqila. Imir-nni faqeɣ belli qqimen-d merra qbala zdat-iw. Ṣubben iqerray-nsen si naddam. Yiwet tagnit mecṭuḥen, ḥulfaɣ am akken llan dinna i wakken ad yi-sɛeddin di ccṛeɛ. Iɛedda umecwar, dɣa yiwet n tmeṭṭut teṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Tella teqqim ar deffir, degmi ur tt-walaɣ ara akken ilha. Tettru, tettru, tegguma ad teḥbes. Wiyaḍ ttbanen-d am akken ur s-slin ara. Qqimen s leḥzen akked tsusmi ɣef ikursiyen. Ttmuqulen kan s asenduq neɣ ɣer tɛekkazt-nsen neɣ s ayen nniḍen. Tameṭṭut-nni mazal-itt ad tettru. Wehmeɣ deg-s imi ur tt-ssineɣ ara. Amer tt-afeɣ d ayen ur s-selleɣ ara, xas akken ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ad tessusem. Iṭṭanez uɛessas ɣur-s, ihḍer-as, dɣa thuzz aqerruy-is. Testewtiw-as-d kra imeslayen, umbeɛd tuɣal tkemmel ad tettru. Yuɣal-d imiren uɛessas-nni, yeqqim-d d tama-iw. Mebla ma imuqel-iyi-d, isbecbec-iyi-d: "Ɛedlent mliḥ nettat akked yemma-k. Tenna-yi-d ḥaca nettat i d tameddakelt-is dagi. Tura weḥd-s ara d-teggri." Neqqim akken ddeqs n lweqt. Tameṭṭut-nni tenqes cwiya imeṭṭawen. Di taggara teḥbes. Nekk uɣaleɣ ur ttnuddumeɣ ara, lameɛna ɛyiɣ, yerna qerḥen-iyi iberḍiyen-iw. Qal d imeṭṭawen n tmeṭṭut i yettdiranjin, tura tuɣal d tasusmi n lɣaci-agi i yeẓẓayen fell-i. Tikwal akka selleɣ i yiwen n ṣṣut amecṭuḥ, ur ssawḍeɣ ara ad ɛeqleɣ d acu-t. Akka umbeɛd, faqeɣ belli kra seg yemɣaren-nni ad ttḥerriken aqemmuc-nsen mebla lebɣi, ad d-itteffeɣ ṣṣut. Ur ttfiqin ara s wannect-agi imi yettruḥu leɛqel-nsen. Imir-nni, ḥulfaɣ belli ur cliɛen ara si lǧetta i yellan zdat-sen. Ma d tura, ufiɣ-d iman-iw waqila ɣelḍeɣ. Neswa akk lqahwa i ɣ-d-iserba uɛessas. Sin ɣur-s ur ẓriɣ ara d acu i yeḍran. Ahat tiwi-yi tnafa. Cfiɣ yiwet tikkelt, ldiɣ-d allen-iw, walaɣ imɣaren-nni ṭṭsen akken ma llan. Wa yeṭṭes ɣef tayet n wayeḍ. Ḥaca yiwen ur neṭṭis ara. Winna isers tamart-is ɣef ifassen ickanṭḍen ɣef tɛekkazt-is, ittmuqul-d ɣur-i am win ittraǧun kan ad d-akiɣ. Umbeɛd uɣaleɣ s iḍes. Ukiɣ-d seg uqraḥ n iberḍiyen-iw. Icreq-d yiṭij, tafat n wass tkeččem-d s leɛqel si ṭṭwiqan. Akka cwiya, yuki-d yiwen seg yimɣaren-nni, yesguḥḥu aṭas. Umbeɛd isusef deg yiwet n tmacwart d taberqaqact. Yessaki-d wiyaḍ. Yenna-yasen uɛessas belli d lawan ad ruḥen. Kkren. Aɛawaz yerra udmawen-nsen am iɣiɣden. Swehmen-iyi mi ruḥen ad ffɣen. Fkan-iyi-d akk ifassen-nsen, am akken iḍ-agi i nesɛedda mebla yuli-aɣ-d umeslay, isnerna tamusni gar-aneɣ. Ɛyiɣ. Yewwi-yi uɛessas s axxam-is anda cucfeɣ. Swiɣ-d daɣen lqahwa s uyefki. Mi akken i d-neffeɣ, yufa-d lḥal yuli wass. Igenni d azeggaɣ, aḍu i d-yettasen si lebḥer yettawi-d yid-s rriḥa n lemleḥ. Ass-agi d ass igerrzen, yelha lḥal. Aṭas ayagi ur ḥwiseɣ ara di tmurt. Ḥulfaɣ ad igerrez uḥewwes lukan mačči d lǧanaza. Rǧiɣ deg uzniq. Bdiɣ la sraḥayeɣ rriḥa n wakal lqaq almi yekkes naddam. Mmektaɣ-d imiren imeddukal n lbiru anda xeddmeɣ. Di lawan-agi i d-ttenkaren akken ad ruḥen s axeddim. D ssaɛa-agi i iweɛren deg wass. Mi lliɣ ttxemmimeɣ ɣef tɣawsiwin-agi, sliɣ i ṣṣut n nnaqus iṭenṭun. Yuli-d yiṭij cwiya deg yigenni. Yebda ad d-iseḥmay iḍarren-iw. Iqerreb-d ɣur-i uɛessas, yenna-yi-d belli yeḥwaǧ-iyi udiriktur. Ruḥeɣ ɣer lbiru-ines. Adiriktur yefka-yi-d ad stenyiɣ kra n lekwaɣeḍ. Umbeɛd ddem-d tilifun deg ufus-is, yenna-yi-d: "Ixeddamen n lǧanaza leḥqen-d. Ad kkreɣ ad sen-iniɣ ad ruḥen ad semmren asenduq. Neɣ ahat tebɣiḍ ad twaliḍ yemma-k i tikkelt taneggarut?" Nniɣ-as ala. Yenna-yasen di tilifun: "C'est bon, ɣelqet-tt." Yenna-yi-d ad yeḥḍer i lǧanaza. Nniɣ-as tanemmirt. Yuɣal ar deffir lbiru-ines, yeqqim ɣef ukersi. Iɛeggen-iyi-d belli ḥaca netta, tefremlit akked nekkini ara iḥeḍren i lǧanaza, imi imezdaɣ n uxxam ur ilaq ara ad ḥeḍren. Yenna-yi-d: "Akka i axir. Annect-agi di leṣlaḥ-nsen." D acu kan, iɛemmed yiwen wemɣar yellan d ameddakel ameqqran n yemma ad iddu deffir usenduq. Isem-is Thomas Perez. Yecmumeḥ udiriktur mi d-yudder isem-agi. Yenna-yi-d: "Netta akked yemma-k ɛedlen am iḍuḍan ufus. Ur ttemfaraqen ara yakk." Deg uxxam tmesxren fell-asen. Qqaren-as: "A Perez, tagi d taxḍibt-ik." Netta yettaḍsa. Yeɛǧeb-iten lḥal aṭas. Lmut n yemma-k tḥuza-t mliḥ. Rriɣ leḥsab-iw ar temsalt-agi, nniɣ-as ur ilaq ara ad s-agiɣ ad yeddu ɣer lǧanaza. D acu kan, ugiɣ-as ad iɛawez iḍelli, imi ṭṭbib ur s-yeɛmid ara. Neqqim akka, aṭas i nessusem. Yekker-d udiriktur, imuqel si ṭṭaq n lbiru-ines. Tallit akka yenna-d: "Atan ileḥq-d umrabeḍ n teglizt di taddart-nneɣ n Marengo. Zik i d-yewweḍ ass-agi." Iɛeggen-iyi-d belli ad nekk 45 dqayeq di tikli syagi ar teglizt i d-yezgan di tlemmast n taddart. Nekkini akked udiriktur nṣubb skali, neffeɣ s afrag. Iḍher-iyi umrabeḍ. Mi yi-d-iwala, yekker-d, isawel-iyi-d a mmi. Umbeɛd yenna-yi-d kra imeslayen. Ikcem-d s axxam n yemɣaren, nekkini ḍefreɣ-t. Mi nuɣal neffeɣ ɣer berra, walaɣ asenduq n yemma. Neṭḍen fell-as imesmaren. Zzin-as rebɛa irgazen i yelsan ikustimen iberkanen. Adiriktur yenna-yi-d ad ɣ-tettraǧu tkeṛṛust, yerna amrabeḍ yebda ddkir. Seg imir-nni, kullec idda s tazzla. Irgazen-nni ɣummen asenduq s tfarsadit. Nekk, amrabeḍ akked udiriktur, nerra iman-nneɣ ɣer ṭṭerf i wakken ad as-nanef i usenduq ad iɛeddi. Nedda-d deffir widak i irefden asenduq. Takeṛṛust tella zdat tewwurt. Ɣezzifet, zeddiget, yerna tettfeǧǧiǧ. Tama n tkeṛṛust ibedd ucufur, yiwen wergaz amecṭuḥ s llebsa iseḍsayen, akked yiwen n wemɣar i d-yettbanen isetḥa cwiya. Fehmeɣ belli d netta i d Mass Perez. Iṭṭef deg ufus-is ačapun. Yekkes-it-id seg uqerruy-is mi akken i iɛedda usenduq si tewwurt. Yelsa yiwen ukustim yewsaɛen fell-as. Icenfiren-is ttergigin seddaw wanzaren yeččuren s iḥebbuyen tiberkanin. Ḍehren-d imeẓẓuɣen-is imeqraḥanen deffir ucebbub-is acebḥan arqiqan, ma d aglim-is d awraɣ. Axeddam n lǧanaza iseggem-aneɣ, yal yiwen yefka-yas amkan-is. Yezwar umrabeḍ ar zdat, teḍfer-it tkeṛṛust, zzin-as-d rebɛa irgazen. Deffir-nsen, nerna-d nekkini akked udiriktur. Zdeffir-nneɣ tella tefremlit akked Mass Perez. Yufa-d lḥal iṭij yeččur igenni d tafat. Tura izad uɣamac. D azɣal. Ur ẓriɣ ara ayɣer nerǧa aṭas i wakken ad nebdu tikli. Yenɣa-yi uɣamac seddaw ukustim-agi-inu aberkan. Qal Perez yeqqen ačapun-is, yuɣal tura yekkes-it. Adiriktur yenna-yi-d belli yemma akked Mass Perez uɣen tannumi ttḥewwisen almi d taddart di tmeddiyin. Tetteddu yid-sen tefremlit. Muqleɣ lexlawi ay d-yezzin. Fehmeɣ imiren ayɣer yemma tettḥemmil ad tmerreḥ dagi. Tiɣaltin ččurent d ttjur, akal d azeggaɣ, leḥcic d azegzaw, ixxamen cebḥen d ayen kan. Timeddiyin di tmurt icban tagi, iban ttemcabint ar tirga tifsasin. Lameɛna ass-agi, imi iṭij d win izaden, yerna d win i ɣ-isderɣlen tamuɣli, tamurt tuɣal teḥzen yerna d tamerẓagut. Nebda tikli. Faqeɣ imiren belli Perez yesqudur cwiya. Simi tettɣawal tkeṛṛust, simi amɣar yesguray aḍar ar deffir. Yiwen si rebɛa irgazen-nni i yellan yedda d tama n tkeṛṛust, yuɣal ula d netta teǧǧa-t. Tura yuɣal ad d-ileḥḥu d tama-iw. Yewwa lḥal ass-agi. Greɣ tamawt belli tamurt tzehher s ccna ibeɛɛac akked uṭerḍeq n usaɣur ikawen. Tidi tmar-d ɣef leḥnak-iw. Imi ur sɛiɣ ara ačapun, bdiɣ asbuḥruyeɣ s tmacwart-iw. Axeddam n lǧanaza yenna-yi-d yiwen akken n wawal, ur sliɣ ara. S ufus ayeffus yerfed ačapun-is, s ufus-is azelmaḍ yesfeḍ tamelɣiɣt-is s tmacwart. Nniɣ-as: "Amek? Ɛawed-as-d kan." Yewha s uḍad-is s igenni. Yenna-yi-d: "Ay yekkat iṭij s aqerru." Nniɣ-as: "Ih." Amecwar akka isteqsa-yi-d: "D yemma-k i yellan da?" Nniɣ-as: "Ih." Netta yenna-yi-d: "Meqqret aṭas di leɛmer." Rriɣ-as: "Akka d ddunit, imi ur ẓriɣ ara acḥal di leɛmer-is swaswa." Umbeɛd isusem. Berneɣ udem-iw ar deffir. Walaɣ Perez. Ibɛed s wazal n 15 lmitrat fell-aneɣ, yettɣawal-d. Muqleɣ daɣen s adiriktur ileḥḥun s lhiba. Kra n tmeqwa n tidi banent-d ɣef unyir-is, lameɛna ur tent-yesfiḍ ara. Qal nleḥḥu s leɛqel, tura ḥusseɣ bezzaf i nettɣawal. Mazal zzin-aɣ-d lexlawi ittfeǧǧiǧen s tafat n yiṭij. Tafat igenni tekkat s allen, iwɛer umdan ad as-yesber. Iṭij isefsi agudrun. Lliɣ ɛerqent-iyi gar igenni-agi amidadi akked leḥwal-agi iberkanen. Agudrun d aberkan, ikustimen d iberkanen, takeṛṛust d taberkant. Annect-agi akk, rnu-yas iṭij, rriḥa n zzbel, aɛeggu n ɛawaz, xerben-iyi lumuṛ. Ḍewreɣ udem-iw tikkelt nniḍen ar deffir. Iban-iyi-d Perez ibɛed kter. Dɣa iɣab ɣef wallen-iw. Nudaɣ-t s wallen, walaɣ-t iffeɣ i ubrid. Yegzem abrid di lexla. Faqeɣ daɣen belli abrid zdat-neɣ iḍewwer. Fehmeɣ imiren belli Perez yessen tamurt, yeqsed ad yegzem abrid di lexlawi i wakken ad ɣ-d-yeqḍeɛ. Nkemmel abrid, akka cwiya iqḍa-yaneɣ-d. Sin ɣur-s iɣab tikkelt tis snat. Yegzem daɣen gar lexlawi. Ikemmel akkagi aṭas tikkal. Ma d nekk ḥulfaɣ i yidammen kkaten di tewwura uqerruy-iw. Umbeɛd kullec ikemmel s lemɣawla almi ur cfiɣ i kra i yeḍran. Cfiɣ ɣef yiwet lḥaǧa kan. Mi nekcem ar taddart, tmeslay-d tefremlit i yeddan yid-neɣ. Tenna-yi-d: "Lukan ad nkemmel akka tikli s leɛqel, ad aɣ-yesreɛ yiṭij. Lameɛna lukan ad nɣiwel, ad aɣ-tcef tidi. Ṣafik ma nekcem ar daxel n teglizt, ad aɣ-iwet ubeḥri." Ufiɣ belli tesɛa lḥeqq. Ulac tifrat. Akka nexdem mačči akken. Seg wass-nni qqimen-iyi-d kra n ccfawat. Yiwen seg-sen, d udem n Perez mi akken i ɣ-d-yeqḍeɛ mi qrib ad naweḍ ar taddart. Ɣlin-d imeṭṭawen d izuranen ɣef leḥnak-is. D acu kan, imi yekmec uglim-is, ur d-ɣlint ara. Qqiment akkenni ɣef wudem-is. Cfiɣ daɣen ɣef teglizt, ɣef imezdaɣ n taddart, ɣef uṭruṭwar i ɣ-d-ittmuqulen mi nɛedda, ijeǧǧigen izeggaɣen ɣef tneṭlin. Cfiɣ daɣen belli Perez yefsex. Cfiɣ ɣef akal azeggaɣ am idammen yettrusun ɣef usenduq n yemma, iẓuran icebḥanen deg wakal, rnu-d sufella lɣaci, lehdur, taddart, ṣṣut n yimezdaɣ ma ttmeslayen wway-gar-asen, araǧu zdat yiwet lqahwa, zzhir n umutur yugin ad yekfu, akked lferḥ-iw mi d-yelḥeq lkar ar Lezzayer. Yerna cfiɣ imir-nni mi kecmeɣ s axxam, ɣileɣ ad ṭṭseɣ xersum 12 swayeɛ. Mi d-ukiɣ, fehmeɣ ayɣer isxenfer fell-i umɛellem-inu mi s-ssutreɣ sin wussan n ttesriḥ. Xaṭer ass-agi d ass n ssebt. Amɛellem-iw iǧal ad awiɣ rebɛa wussan ma tseddaḍ ass n lḥedd. Annect-agi mačči d ayen ara t-isferḥen. D acu kan, si tama nniḍen, mačči d lafuṭ-iw imi tenṭel yemma iḍelli. Daɣen si tama tayeḍ, ad awiɣ ssebt akked lḥedd-inu akken yebɣu yili lḥal. Lameɛna, fehmeɣ ayɣer ur t-yeɛǧib ara lḥal umɛellem. Ɛedzeɣ akk amek ara d-kkreɣ imi lliɣ ɛyiɣ aṭas seg iḍelli. Mi seṭṭleɣ tamart-iw, xemmeɣ d acu ara xedmeɣ ass-agi. Dɣa nniɣ-as ad ruḥeɣ ad ɛummeɣ. Ṭṭfeɣ ltram ar la piscine. Akken kan i wwḍeɣ, neggzeɣ s aman. Aṭas ilemẓiyen i yellan dinna. Mlaleɣ-d deg waman Marie Cardona. D yiwet akkenni ixedmen yid-neɣ iseggasen iɛeddan. Di lweqt-nni, teɛǧeb-iyi cwiya. Ula d nettat waqila lliɣ ɛeǧbeɣ-as. D acu kan, ur tɛeṭṭel ara teṭṭaxer seg uxeddim, dɣa ur nesɛi ara lweqt akken ara tili lḥaǧa gar-aneɣ. Nleɛb akkenni deg waman. Ɛawneɣ-tt ad tali ɣef ṛṛuḍa i icuffen. Mi tt-ɛawneɣ ad tali, nnuleɣ idmaren-is, lameɛna mačči s ttɛemada. Teẓẓel ɣef uɛebbuḍ ɣef tcufet. Tezzi-d ɣur-i, acebbub deg wallen-is, teḍsa-yi-d. Uliɣ ɣer tama-s ɣef tcufet. Lḥal igerrez. Ɣerqent wallen-iw deg yigenni amidadi yettmecberriqen am ddheb. S uqeṣṣer, serseɣ aqerruy-iw ɣef uɛebbuḍ-is. Tessusem, ur d-tenni kra, ihi akka i neqqim. Ḥulfaɣ s wul-is ikkaten s leɛqel. Neqqim akken ddeqs sufella n tcufet, nesteɛfa. Mi tḥulfa yerɣa yiṭij, tekcem s aman, nekkini ḍefreɣ-tt. Sin ɣur-s nkemmel aɛummu akken di sin. Tettaḍsa aṭas. Tallit akka, neffeɣ seg waman. Ɣef yiri n la piscine, mi neqqim ad nettkawa, tenna-yi-d: "Berkeɣ ktar-ik." Nniɣ-as ma ad teddu ɣer ssinima tameddit-agi. Teḍsa, tenna-yi-d belli tebɣa ad twali lfilm n Fernandel. Mi nelsa iceṭṭiḍen-nneɣ, tewhem mi yi-d-twala lsiɣ takrabaṭ taberkant. Dɣa testeqsa-yi-d ma yella kra i d-yeḍran. Nniɣ-as belli temmut yemma. Tenna-yi-d melmi, nniɣ-as iḍelli. Tuɣal ar deffir ciṭuḥ, d acu kan ur tesɛiḍ d acu i d-tenna. Bɣiɣ ad s-iniɣ belli mačči d lafuṭ-iw, d acu kan ṭṭfeɣ iman-iw imi yufa-d lḥal nniɣ yakan annect-agi i umɛellem-iw. Tameddit-nni, Marie tettu kullec. Lfilm-nni yella anda yesseḍsay tikwal, d acu kan ur izad ara mliḥ. Mi nella nettferriǧ i lfilm ɣef les sièges, amsaḍ-is yettnal amsaḍ-iw. Mi yekfa lfilm, sudneɣ-tt. Mi d-neffeɣ, tedda-d yid-i s axxam. Mi d-ukiɣ, ufiɣ-d Marie truḥ. Tenna-yi-d belli ad truḥ ad tẓer xalti-s. Ddigutiɣ mi d-mmektaɣ belli ass-agi d lḥedd. Ur ḥemmleɣ ara lḥedd. Uɣaleɣ s ameṭreḥ, sraḥeɣ rriḥa taẓidant i d-yeǧǧa ucebbub n Marie deg wusu. Sin ɣur-s kemmleɣ taguni almi d 10. Keyfeɣ kra igarruyen deg wusu almi d 12. Ur bɣiɣ ara ad fetreɣ ɣer Salast akken uɣeɣ tanumi, imi iban ad yi-d-isteqsi ɣef lǧanaza. Nekk ur ḥmileɣ ara annect-agi. Sebbaɣ timellalin di zzit, ččiɣ-tent-id si lmeqli mebla aɣrum imi yekfa-yi, yerna ɛegzeɣ ad ṣubbeɣ ad d-aɣeɣ. Umbeɛd mi kfiɣ lefṭur, greɣ aẓeṭṭa cwiya deg uxxam xaṭer ddigutiɣ. Axxam yella igerrez asmi tella yemma. Tura meqqer aṭas fell-i weḥd-i. Ussan ɛeddan, wwiɣ ṭṭabla n učči ɣer texxamt-iw. Ḥaca di texxamt-agi i ttɛiceɣ tura. Tallit akka, iwakken ad sɛeddiɣ lweqt, ddmeɣ-d yiwen uǧernan aqdim, ɣriɣ-t. Gezmeɣ-d seg-s yiwet tteswira i yi-iɛeǧben. Umbeɛd sneṭḍeɣ-tt deg yiwen utaftar aqdim anda srusuyeɣ ayen yetteɛǧaben deg iǧernanen. Sardeɣ daɣen ifassen-iw, ruḥeɣ ad qqimeɣ deg balku. Taxxamt-iw tefka ɣer ubrid ameqqran n temnaḍt-nni. Xas akken yelha lḥal ass-agi, mazal ileɣ s ubrid. Drus lɣaci di berra, yerna ɣeṣben aṭas. Walaɣ tiwaculin i d-yusan ad ḥewsent. Sin warrac lsan llebsa n les marins, akked yiwet n teqrurt tamecṭuḥt icudden acebbub-is s tkersiwt taxuxit, i yelsan tisebbaḍin tiberkanin. Deffir-sen, yemma-tsen teqwa, telsa taqendurt n leḥrir taxemrit. Akked baba-tsen, yiwen urgaz amecṭuḥ iḍeɛfen. Yelsa ačapun, takravat uferṭeṭṭu, yeṭṭef deg ufus-is taɛekkazt. Kul ass ttwaliɣ-ten leḥḥun deg ubrid-agi. Akka cwiya, walaɣ ɛeddan-d ilemẓiyen n lḥuma. Nniɣ-as ahat ar sinima ara ruḥen. Ɣef wayagi ruḥen zik, yerna ttɣawalen i wakken ad qeḍɛen lṭram. Mi ɣaben, yuɣal cwiya cwiya yexla uzniq. Ahat ldin akk imukan anda zehhun lɣaci. Deg ubrid, ḥaca imawlan n tḥuna akked imcac i d-yeggran. Ɣef uṭruṭwar i d-iqublen, amzenzi n ddexxan issufeɣ-d akersi zdat tewwurt n tḥanut-is, yeqqim fell-as. Tama n tḥanut n ddexxan, tella lqahwa-nni tamecṭuḥt umi qqaren Chez Pierrot. Aqeddac iṭummu ixuččan di lqahwa yexlan. Iban ass-agi d lḥedd. Keyyfeɣ sin igarruyen, uɣaleɣ kecmeɣ s axxam ad d-awiɣ aḥric n ccikula, bdiɣ ad t-ttetteɣ tama n ṭṭaq. Akka cwiya yuɣal ixṣer-d igenni. Iban ad iwet ugeffur. Qqimeɣ aṭas akken la ttmuquleɣ s igenni. Tameddit, ɣef 5, bdant tkeṛwas ad ttawḍent. Yuɣal igenni d azeggaɣ mi akken i d-tettrusu tmeddit, bdan iberdan la ttaččaren. Imsebriden bdan la d-ttuɣalen cwiya cwiya. Lawan-agi i ttfukkun les films di sinima n lḥuma-nneɣ. Lɣaci ffɣen-d imiren si sinima. Tarbaɛt ilemẓiyen i d-yeffɣen ar berra, gren aẓeṭṭa deg uṭruṭwar deg udmaḍ-inna n ubrid. Mugrent tullas n lḥuma. Ttqeṣṣiren yid-sent cwiya, nitenti ttaḍsant. Ɛeqleɣ kra deg-sent. Mi yi-d-walant, wehhant-iyi-d s ifassen-nsent. Tiftilin n lḥuma ceɛlent-d deg yiwen umecwar, ḍehren-d yitran imezwura i d-ibanen deg yigenni. Yeɣli-d ṭṭlam. Qerḥent-iyi wallen-iw si tmuɣli n ṭruṭwaren yeččuren d lɣaci akked teftilin. Nniɣ-as imiren belli d lawan imensi. Iqerḥ-iyi umgerḍ-iw xaṭer qqimeɣ akken aṭas senndeɣ ɣef tzagurt ukersi. Ṣubbeɣ-d, uɣeɣ-d aɣrum akked spaghetti. Sin ɣur-s ssewweɣ-d s ibeddi, ččiɣ ayen i d-ssewweɣ. Qal bɣiɣ ad keyyfeɣ agarru ar ṭṭaq, d acu kan yuɣal lḥal yebbuḥra ciṭuḥ. Yenɣa-yi usemmiḍ. Ɣelqeɣ ṭṭwaqan. Nniɣ-as belli ass-agi d ass am wiyaḍ. Yemma d ayen tenṭel tura, azekka ad uɣaleɣ s axeddim am zik, am akken acemma ur yeḍri. Ass-agi xedmeɣ aṭas di lbiru. Amɛellem yelha ɣur-i ass-agi. Isteqsa-yi-d ma yella ur ɛyiɣ ara aṭas. Yebɣa daɣen ad iẓer leɛmer n yemma. Nniɣ-as azal n 60 iseggasen. Ur ẓriɣ ara ayɣer, lameɛna iban-iyi-d yertaḥ. Yeḥseb tamsalt-agi n lǧanaza d tin yekfan dayen. Llan aṭas n lekwaɣeḍ ɣef ṭṭabla-inu. Friɣ-ten yiwen yiwen. Uqbel ad ffɣeɣ si lbiru akken ad feṭreɣ, ssardeɣ-d ifassen-iw. Ḥemmleɣ aṭas ad ssirdeɣ ifassen-iw ɣef 12. Tameddit ur ḥmileɣ ara imi yettaf-d lḥal tlexs tṣerfiḍt-agi s wacu nettasfaḍ, xaṭer tettwasexdam ṭṭul n wass. Cetkaɣ-as yiwwas i umɛellem ɣef wayagi. Yerra-yi-d belli d tidet, d acu kan ar ɣur-s mačči d aɣbel. Ɣef 12:30, ṣubbeɣ akked umeddakel-iw Emmanuel ixeddmen di lbaṭima tama lbiru-inu. Lbiru-nneɣ twehhan ar lebḥer. Neqqim ddeqs n lweqt nettmuqul ar lbaburat. Imir-nni yewweḍ-d yiwen akkenni ukamyun, yenna-yi-d Emmanuel ma yella ad nruḥ. Yeǧǧa-yaɣ ukamyun, dɣa neḍfer-it s tazzla. Akamyun yeǧǧa-d aɣebbar deffir-s i d-yettarran ɣur-neɣ. Dɣa, ckenṭḍeɣ deg-s d amezwaru, neggzeɣ ɣer daxel ukamyun, netta mazal-it ay ileḥḥu. Umbeɛd ɛawneɣ-d Emmanuel i wakken ad d-yali. Nettneggif. Akamyun yettjellib ɣef iblaḍen deg ubrid. Yeḍsa Emmanuel almi qrib yemmut. Newweḍ ar Salast, neččur d tidi seg uqerru almi d iḍarren. Nufa-t-id akken yella kul ass, s uɛebbuḍ annect-ilat, s uṭabliyi icudden ar tuyat-is, akked cclaɣem-is icebḥanen. Isteqsa-yi-d ma yella labas i ttiliɣ. Nniɣ-as, ih, lluẓeɣ. Ččiɣ s lemɣawla, rniɣ swiɣ lqahwa. Sin ɣur-s uɣaleɣ ɣer lxedma. Kemmleɣ axeddim almi d tameddit. Yeḥma mliḥ lḥal di lbiru. Tameddit mi d-ffɣeɣ, ferḥeɣ mi d-uɣaleɣ ɣef uḍar s leɛqel ɣef yiri n lebḥer. Uɣaleɣ-d qbala s axxam xaṭer bɣiɣ ad ṣebbeɣ lbaṭaṭa deg waman. Mi uliɣ skalli s axxam, mugreɣ amɣar-nni n Salamano akked uqjun-is. Salamano d lǧar-iw. 8 iseggasen ayagi segmi ten-ttwaliɣ ddukulen akkenni di sin. Aqjun-nni yesɛa aṭṭan n weglim i s-icencawen cceṛ-is, yerna yesɛa lḥebb. Waqila d tabuzeggaɣt. Amɣar n Salamano yettemcabi s aqjun-is. Yesɛa ula d netta lḥebb azeggaɣ ɣef udem-is, yerna yettuɣal d aferḍas. Ma d aqjun, yewwi-d si bab-is tikli-nni s weɛrur yeknan, anzaren ar zdat, akked umgarḍ aɣezfan am la girafe. Ttbanen-d am akken seg yiwet n ccetla i d-frurin, xas akken msekrahen. Snat tikkal i wass, ɣef 11 akked 6 n tmeddit, amɣar yettawi aqjun-is ad iḥewwes di lḥuma. 8 iseggasen ayagi i ttaṭṭafen kan yiwen n ubrid. Salamano ileḥḥu s leɛqel, aqjun-is ittɣawal, ijebbed bab-is almi t-iwet wugur. Dɣa ad yezzi imiren ɣur-s ad t-iwet, ad t-yergem. Umbeɛd aqjun ad yuɣal ad ileḥḥu s leɛqel si tugdi. Imiren d amɣar ara t-ijebden. Tamecwart kan aqjun ad yuɣal ad yettu, dɣa ad yebdu daɣen ad ijebbed bab-is. U tikkelt nniḍen Salamano ad t-iwet daɣen wugur, syenna ad t-iwet, ad t-yergem. Dɣa ad ḥebsen ɣef ṭruṭwar, wa yettmuqul wayeḍ, aqjun yettagad, argaz izɛef. Akka i tḍerru yid-sen yal ass. Mkul mi ara yeḥbes weqjun ad ibecc, amɣar ur s-ittaǧǧa ara. Yeṭṭeggir imiren weqjun deffir-s ajerriḍ n tmeqwa. Tikwal aqjun yettbeccic di texxamt n bab-is, dɣa imiren kan ad yaɣ ṭṭriḥa. 8 iseggasen i tettkemmil akka tedyant-nsen. Kul ass yeqqar-d Céleste, meskin uqjun-inna. Mi akken i t-id-mlaleɣ di tesdarin, Salamano yella ireggem aqjun-is. Yeqqar-as: "Afuḥan, amurḍus!" Nniɣ-as: "Azul." D acu kan amɣar mazal-it ireggem. Steqsaɣ-t d acu i s-yexdem uqjun. Ur d-yerri ara. Yeqqar kan: "Afuḥan, amurḍus!" Steqsaɣ-t tikkelt tis snat. Imiren, mebla ma yezzi-d ɣur-i, yerra-yi-d s zzɛaf. Iggumma ad immet ddeɛwessu-yagi. Dɣa iṣubb skali, aqjun ad t-ijebbed. Imiren swaswa yewweḍ-d lǧar-iw wis sin. Di lḥuma-nneɣ, qqaren medden belli d amɛellem n les prostituées. Mkul mi ara t-steqsin lǧiran d acu i d lxedma-ines, yettarra-yasen: "Xeddmeɣ di lmexzen." S umata, ulac wi t-iḥemmlen. D acu kan, nekk ihedder yid-i aṭas. Tikwal yettas-d ɣur-i imi ttḥessiseɣ-as. Ɛeǧben-iyi lehdur-is, yerna ur sɛiɣ ula d yiwet ssebba i wakken ur s-heddreɣ ara. Qqaren-as Raymond Sintèse. D awezlan, tuyat-is d tihrawanin. Anzaren-is ɛewjen, ad s-tiniḍ ixeddem la boxe. Yezga yettlusu lḥeṭṭa. Ula d netta ihder-iyi-d ɣef Salamano. Yesteqsa-yi-d ma la ttɣanfuɣ amɣar-nni akked uqjun-is. Rriɣ-as ala. Nuli akkenni di sin. Mi akken ruḥeɣ ad t-ǧǧeɣ, yenna-yi-d: "Sɛiɣ ciṭ n weksum akked ccrab, ma tebɣiḍ ad teččeḍ imensi ɣur-i." Deg wul-iw kan nniɣ-as annect-agi ad yi-yessukkes seg usewwi, dɣa qebleɣ imiren. Ula d netta yesɛa kan yiwet n texxamt akked yiwet n tkuzint ur nesɛi ara ṭṭaq. Nnig umeṭreḥ-is tella yiwet la statuette n lmalayek d tacebḥant d taxuxit, tteswirat n les champions n la boxe, akked snat neɣ tlata n tteswirat n tlawin ɛeryan. Taxxamt txenčew akk, usu yexreb. Icɛel taftilt n zzit, sin ɣur-s isuffeɣ-d lpansman d aqdim si lǧib-is, icudd afus-is ayeffus i yis. Steqsaɣ-t d acu t-yuɣen. Yenna-yi-d belli innuɣ netta akked yiwen akken i yettḥewwisen fell-asent. Yenna-yi-d: "Tfehmeḍ, a monsieur Meursault, xas nekk mačči d win iweɛren, d acu kan d win izemren." Yenna-yi-d winna: "Ṣubb-d si lṭram ma yella kečč dɣa d argaz." Nniɣ-as: "Aha, sers iman-ik, agad Ṛebbi." Yerra-yi-d belli nekk mačči d argaz. Ṣubbeɣ-d imiren ɣur-s, nniɣ-as: "Barka-k akken axir-ik, neɣ tura ad k-sxenṭreɣ." Yerra-yi-d: "S wacu?" Dɣa, paf! Fkiɣ-as yiwet n tyita d taqurant. Yeɣli ɣer lqaɛ. Nekkini ruḥeɣ ad t-id-sekreɣ, netta am akken iẓẓel ɣer lqaɛ, ay d-ikkat s iḍarren-is. Dɣa imiren fkiɣ-as yiwet n tyita s tgucrart akked sin ifeqqayen s aqadum-is. Yeččur wudem-is d idammen. Steqsaɣ-t ma yella yufa d acu yettnadi. Yenna-yi-d: "Ih." Mi akken i yi-d-iḥekku Sintèse tadyant-is, ay yettcuddu lpansma-ines. Lliɣ qqimeɣ ɣef yiri n wusu-ines. Yenna-yi-d: "Twalaḍ amek? Mačči d nekkini i tt-id-inudan. D netta i yi-d-yewwḍen." Wufqeɣ-t, ayen akka d-yenna d tidet. Umbeɛd icawer-iyi-d ɣef yiwet n temsalt. Yenna-yi-d imi nekkini lliɣ d argaz, yerna jerrbeɣ ddunit, ad s-fkeɣ ṛṛay lɛali. Umbeɛd yenna-yi-d ad nuɣal d imeddukal. Ur s-rriɣ ara awal. Ur tesɛiḍ d acu i s-nniɣ. Qqimeɣ kan susmeɣ. Yesteqsa-yi-d daɣen ma yella bɣiɣ ad uɣaleɣ d ameddakel-is. Nniɣ-as, akken i k-yehwa, ur cliɛeɣ ara. Iban-iyi-d am win iferḥen. Issufeɣ-d lmergaz, yeqla-t-id di lmeqli, syin akkin isers-d lkisan, iḍebsiyen, tiferciḍin d lemwas akked snat tqerɛatin n ccrab. Annect-agi akk s tsusmi. Umbeɛd neqqim di sin. Mi akken la ntett, yebda i d-iḥekku taqsiṭ-is. Yella ikukra ciṭuḥ, yenna-yi-d, ssneɣ yiwet n tmeṭṭut, tzemreḍ ad d-tiniḍ d tameddakelt-iw. Ttusma d tameddakelt s lexlaṣ. Argaz wukud yennuɣ d gma-s n tmeṭṭut-agi. Yenna-yi-d belli d netta i tt-yeɛgicen. Ur tesɛiḍ d acu i s-nniɣ. Xas akken susmeɣ, ikemmel yenna-yi-d imiren belli yeẓra d acu heddren fell-as di lḥuma. D acu kan netta ur yecliɛ ara, ur yettlummu ara iman-is. Yenna-yi-d, bon, ad d-nuɣal tura ɣer teḥkayt-iw. Faqeɣ belli tettkellix-iyi. Santa-s ittak-as kan s wacu tezmer ad tidir. D netta s yiman-is i s-ittxelliṣen taxxamt anda teggan, u ittak-as 60 ifrankiyen s wacu ara tečč yal ass. Yenna-yi-d, 300 ifrankiyen n texxamt, 600 ifrankiyen n wučči, tayuga n sqacer sya ɣer da, tettawi-d lḥaṣun s 1000 ifrankiyen i waggur. Lalla ur txeddem, ur treddem. Yerna teqqar-iyi-d belli idrimen-agi ttqiddin s lḥerṣ. Ur tessaweḍ ssiqaḥ s wayen akka i s-ttakeɣ. Yerna kul ass qqareɣ-as, ayɣer ur txeddmeḍ ara xerṣum nnefṣ n wass? Ay tekkseḍ taɛkumt xerṣum si tɣawsiwin timecṭaḥ. Aggur-agi kan uɣeɣ-am-d taqendurt tajdiṭ. Ttakeɣ-am 20 ifrankiyen yal ass, ttxelliṣeɣ-am taxxamt. Kemmini tebɣiḍ ad tesweḍ lqahwa yal tameddit kemm akked temdukal-im, tessewwayeḍ-asent 30 lqahwi s sskeṛ, nekkini ur ttazaɛfeɣ ara. Ttakeɣ-am swayes ara d-taɣeḍ lqahwa. Xedmeɣ-am lxir, terriḍ-iyi-t-id d ixmir. Xas akken ur txeddem ara, dima teqqar-d belli ur tessaweḍ ara. Akka i faqeɣ belli llant tkellax dagi. Yenna-yi-d imiren belli yufa di lṣak n temdakelt-is lkaɣeḍ n luṭu. Ur tufi ara amek ara s-d-tessefhem amek i tt-id-tuɣ. Ass nniḍen yufa-d lkaɣeḍ isbeggnen belli terhen sin imesyasen. Uqbel ad d-yaf lkaɣeḍ-agi, ur yeẓri ara belli tekseb imesyasen-nni. Yenna-yi-d, faqeɣ belli llant tkellax, dɣa ferqeɣ yid-s. D acu kan ur ttxelliṣeɣ ara tikkelt-nni taneggarut, yerna nniɣ-as tidet qerḥen. Nniɣ-as belli tessalɛeb yis-i am lqaf. Akka i s-nniɣ, tfehmeḍ a Monsieur Meursault? Nniɣ-as, ur twalaḍ ara belli aṭas i yettasmen s lxir-agi i m-d-ttakeɣ? Ad d-yas yiwwas ar zdat, ad d-terreḍ s lexber s lehna ideg i telliḍ tura. Sin ɣur-s iwet-itt almi d-tfeggeḍ idammen. Niqal ur tt-ikkat ara. Yenna-yi-d, ttakkeɣ-as kan abeqqa akka tikwal. D acu kan s leḥnana. Tettsuɣu ciṭuḥ. Sin akken ad ɣelqeɣ ṭṭwiqan, dɣa nseḥbes akken tḥebbes kul ass. D acu kan tikkelt-agi tewɛer temsalt. Yerna ɣer ɣur-i ur ttqaseɣ ara mliḥ. Tuklal kter. Isefhem-iyi-d imiren belli ɣef annect-agi i yeḥwaǧ ad yi-iciwer. Yeḥbes ameslay bac akken ad iseggem taftilt-is ileḥḥun s lefḥem. Nekk mazal-iyi smeḥsiseɣ-as. Swiɣ taqerɛet n ccrab s lekmal-is. Ḥulfaɣ ttfurunt tewwura uqerruy-iw. Ttkeyyifeɣ seg ubaki n ddexxan n Raymond imi yekfa-yi wayla-w. Les tramways ineggura ɛeddan tura, glun s zzhir-nsen. Ikemmel Raymond lehdur-is. Ayen i t-yesdigutin, mazal iḥemmel ad yexdem tayri yid-s. D acu kan mazal yebɣa ad d-yerr ttaṛ. Yenna-yas niqal ad tt-yawi asalbaḍ les hôtels, syin akkin ad isiwel i ijadarmiyen i wakken ad tt-yefḍeḥ, umbeɛd ad as-xedmen lkarṭa bac akka ad tuɣal d la prostituée. D acu kan netta mačči d ayen i yebɣa. Yenna-yi-d belli yebɣa ad yi-d-isuter yiwet lḥaǧa, d acu kan yebɣa qbel ad iẓer d acu ttxemmimeɣ ɣef temsalt-agi. Rriɣ-as belli ur tesɛiḍ d acu ttxemmimeɣ. Yesteqsa-yi-d ma yella tamdakelt-is tettkellix-it neɣ ala, ma yella ar ɣur-i tuklal ad txelleṣ ɣef wayen texdem. D acu ara xedmeɣ lukan lliɣ deg umkan-is? Rriɣ-as belli ur nezmir ara ad nẓer d acu ara xedmeɣ lukan lliɣ deg umkan-is. D acu kan fehmeɣ belli yebɣa ad d-yerr ttaṛ. Ar ɣur-i yesɛa lḥeqq. Rniɣ daɣen ciṭ n ccrab. Iceɛɛel agaṛṛu, dɣa yenna-yi-d yiwet tikti i d-iḍewren deg wallaɣ-is. Yebɣa ad s-yaru tabrat, ad isers deg-s kra n leḥwayeǧ ara tt-isendmen. Umbeɛd mi akken ara d-tuɣal ɣur-s, ad yexdem tayri yid-s, Juste uqbel ad yekfu yid-s, ad tt-isusef s udem, dɣa ad tt-id-isuffeɣ ɣer berra. Ufiɣ ula d nekk belli lukan ad yexdem akka, ad txelleṣ ayen ur tečči. D acu kan, yenna-yi-d ur yezmir ara ad yaru tabrat am tagi akken ilaq lḥal. Ɣef annect-agi i ixemmem fell-i ad as-ttaruɣ. Imi susmeɣ kan ur s-nniɣ ara ala, yesteqsa-yi-d ma yella zemreɣ ad s-ttaruɣ tura kan. Rriɣ-as belli ur cliɛeɣ ara. Yeswa yiwen n lkas n ccrab, syin akin yekker. Iḍegger iḍebsiyen akked tisigar-nni ɣer tkuzint. Isfeḍ-d akken ilha ṭṭabla. Iddem-d seg yiwen n leqjar n ṭṭabla-nni i yellan tama umeṭreḥ-is yiwet twerqet, l'enveloppe tawraɣt, akked ustilu azeggaɣ. Akken kan i yi-d-yenna isem n tmeṭṭut-nni, fehmeɣ belli mačči d taṛumit. Uriɣ-as tabrat. Uriɣ-tt kan akka, improviziɣ kan. Lameɛna ḥerṣeɣ iman-iw ad tt-aruɣ akken ilha, xaṭer bɣiɣ ad s-teɛǧeb i Raymond. Sin ɣur-s ɣriɣ-as-d tabrat s ṣṣut ɛlayen. Ismeḥs-iyi-d, yettkeyyif, yetthuzzu aqerruy-is. Umbeɛd isuter-iyi-d ad s-d-ɛawdeɣ leqraya. Aṭas i yefreḥ yis. Yenna-yi-d: "Steɛṛfeɣ yis-k a Merceau. Twalaḍ amek i k-nniɣ? Kečč d win ijerrben ddunit." Niqal ur faqeɣ ara belli ur yezwir ara s Monsieur mi d-yenna isem-iw. Umbeɛd yenna-yi-d: "Tura kečč d ameddakel-iw n ṣṣeḥ a Merceau." Almi d imir-nni i faqeɣ. Nniɣ-as: "Ih." Nekk ur yi-d-tuqiɛ ara lmeɛna ma d ameddakel-iw neɣ ala. U yettban-iyi-d d win yectaqen mliḥ ameddakel. Yemceḥ tabrat, iɣleq-itt, umbeɛd nekfa lwaḥid ccrab i d-iqqimen. Sin akin neqqim akken i ddeqs, nettkeyyif mebla ma yuli-yaɣ-d wawal. Di berra, kullec isusem. Nesla kan i yiwet tkeṛṛust i iɛeddan. Nniɣ-as: "Iruḥ lḥal." Ula d Raymond d ayen yettxemmim. Yenna-yi-d belli lweqt yettazzal. Imir-nni lliɣ ttnuddumeɣ, iwɛer-iyi ad d-kkreɣ. Iban imiren belli baneɣ-d ɛyiɣ, imi i yi-d-yenna Raymond ur ilaq ara ad ḥezneɣ. Qal ur fhimeɣ ara. Yessefhem-iyi-d imiren belli nnan-as ɣef lmut n yemma. Nnan-as d ayen i ilaqen ad yeḍru, ass-a neɣ azekka. Ula d nekk akka i ttxemmimeɣ. Kkreɣ-d. Yefka-yi-d Raymond afus-is. Iẓem-d afus-iw mliḥ, yenna-yi-d belli nekkni s irgazen nettemsefham wagar-aneɣ. Mi akken i d-ffɣeɣ seg uxxam-is, medleɣ tawwurt, qqimeɣ akken amecwar di ṭṭlam. Taxxamt tella tessusem. Si skali yettali-d ubeḥri. Imir-nni ḥala tiyita n wul-iw iwumi selleɣ. Qqimeɣ kan akken mebla ma ḥerkeɣ. Di texxamt n umɣar-nni n Salamano, sliɣ i uqjun-is a yettnazaɛ. Xedmeɣ akken iwata ssmana-agi. Iruḥ-d Raymond ɣur-i. Yenna-yi-d belli iceggeɛ tabrat-nni i tameddakelt-is. Ruḥeɣ snat tikkal ar ssinima nekk akked Emmanuel. Mačči daymen i ifehhem d acu i iḍerrun di lfilm. Ilaq-iyi imiren ad as-t-sfehmeɣ. Iḍelli d ass n ssebt. Marie tusa-d akken i nemsefham. Bɣiɣ-tt aṭas imi telsa-d yiwet n tqendurt s ijerdan d izeggaɣen d icebḥanen akked tsandalin. Neṭṭef lkar, neffeɣ si temdint n Lezzayer s kra ikilumitren, ar yiwet la plage umi d-zzin iẓra d uɣanim. Iṭij ɣef 4 n tmeddit d win ur nqessiḥ ara. D acu kan aman llan semmḍit cwiya. Akka tent lemwaǧi ɣef rrif lebḥer. Nekk akked Marie nettɛummu, nettalɛab. Ad nejmeɛ deg imawen-nneɣ tikufta n lemwaǧi, umbeɛd ad netti ɣef zagur, ad tent-nessusef s igenni. Nerwa taḍsa. Lameɛna amecwar umbeɛd, ḥebseɣ axaṭer yuɣal yewwa uqemmuc-iw s lemleḥ. Dɣa truḥ-d imiren Marie ɣur-i. Teẓẓel d tama-iw, tessuden-iyi-d. Mi nelsa leḥwayeǧ-nneɣ di la plage, tmuqel-iyi-d Marie s wallen yettfeǧǧiǧen. Sudneɣ-tt-id. Dɣa seg imiren ur aɣ-d-yuli ara wawal. Ṭṭfeɣ-tt-id s idis-iw. Nḥar ad neṭṭef lkar i wakken ad nuɣal s axxam bihfih. Akken kan i d-nelḥeq, nekcem qbala s usu. D tiqit tament ubeḥri n unebdu deg yiḍ, mi ara yekkat ɣef ṣṣurat-nneɣ. Ṣṣbeḥ-agi, teqqim Marie ur truḥ ara. Nniɣ-as ass-agi ad nefṭer lwaḥid. Ṣubbeɣ i wakken ad d-nefqeɣ. Mi d-uɣaleɣ, sliɣ i ṣṣut n tmeṭṭut si texxamt n Raymond. Amecwar umbeɛd, amɣar-nni n Salamano yergem aqjun-is. Sliɣ i lḥess n usebbaḍ akked uxbac n tuccar ɣef tseddarin n lluḥ. Sliɣ i Salamano mi s-yenna: "Ay afuḥan a ccmata!" Taggara ffɣen s abrid. Ḥkiɣ-as-d i Marie taḥkayt n wemɣar-nni. Teṭṭerḍeq d taḍsa. Tella telsa apijama-inu iwumi tcemmer i yiɣallen. Mi tt-id-teḍsa, inerna lebɣi-w ɣur-s. Cwiṭ umbeɛd testeqsa-yi-d ma yella ḥemmleɣ-tt. Rriɣ-as belli annect-agi i d-tenna d ayen ur nesɛi ara lmeɛna. D acu kan yettban-iyi-d ala. Tuɣal tban-d am tin iḥeznen. Akka cwiya mi tettheggi lefṭur, kan akka mebla sebba teṭṭerḍeq daɣen d taḍsa. Sudneɣ-tt. Dɣa imiren swaswa i d-yeffeɣ leɛyaḍ si texxamt n Raymond. Nesla i ṣṣut n tmeṭṭut. Dɣa nesla i Raymond i s-yennan: "Tleɛbeḍ yis-i am lqaf. Tura ad txellṣeḍ ayen ur teččiḍ." Paf! Paf! Nesla i usṭerḍeq, dɣa tsuɣ tmeṭṭut-nni s kra akken n usuɣu, almi ffɣen din din medden akk si texxamin-nsen. Deg yiwet n dqiqa kan yeččur-d wefrag. Ula d nekk akked Marie neffeɣ-d. Tameṭṭut mazal-itt ad tettsuɣu. Raymond mazal ad tt-ikkat. Tenna-yi-d Marie belli d lbaṭel. Nekkini ur tesɛiḍ d acu i s-rriɣ. Tenna-yi-d: "Ruḥ awi-d ajadarmi." Nniɣ-as ur ḥmileɣ ara ijadarmiyen. Akka cwiya, ilḥeq-d yiwen ujadarmi, d aplombi izedɣen din aqila tis snat i t-id-yewwin. Isṭebṭeb ar tewwurt. Dɣa ulac akk lḥess. Teɣli-d tsusmi. Yuɣal isṭebṭeb s lǧehd, kter n ubrid amezwaru. Amecwar akka nesla si tewwurt i tmeṭṭut la tettru. Raymond yeldi-d tawwurt, agaru deg yimi-s, yecmumeḥ. Tuzzel-d teqcict s amnar. Tenna-yas i ujadarmi belli yewwet-itt Raymond. Ajadarmi yenna-yas: "Isem-ik?" Yerra-yas-d: "Nekkini d Raymond." Ajadarmi yenna-yas: "Kkes agaru seg yimi-k mi ara yi-d-theddreḍ." Ikukra Raymond ciṭuḥ akka. Imuqel-iyi-d, dɣa yejbed jebda. Ḥbek! Imir-nni yefka-yas ujadarmi yiwen ubeqqa ẓẓayen am umaddaz, di tlemmast n lḥenk-is. Yeɣli-d ugaru, iruḥ kra lmitrat akkin. Raymond yekkes-as imir-nni ucmumeḥ ɣef wudem-is. Isuter-as i ujadarmi ma yezmer ad d-ijmeɛ agaru-is. Iɛemmed-as ujadarmi. Yenna-yas: "Aha, akkagi ad teẓreḍ belli ajadarmi mačči d aqeṣṣar. Tikkelt nniḍen ttqadar iman-ik." Imir-nni taqcict tella tettru. Ad tettɛawad: "Iwet-iyi, yerna wagi d amɛellem les prostituées." Raymond yenna-yas: "A mass ajadarmi, ini-as ad tessusem. Ur tesɛi ara lḥeqq ad d-tini annect-agi fell-i mebla ttbut." Ajadarmi yenna-yas i Raymond ad yeṭṭef imi-s. Yezzi imiren Raymond ar teqcict-nni, yenna-yas: "Arǧu kan ad twaliḍ, ad tuɣaleḍ ad txellṣeḍ." Yenna-yas daɣen ujadarmi ad iɣleq aqemmuc-is. Yenna-yas belli taqcict-nni ilaq ad truḥ syagi, ma d netta ad yeqqim di texxamt-is, sima as-d-siwlen ad iruḥ ar lkumisarya. Yerna-yas belli ilaq ad ineḥcam ɣef yiman-is imi yeswa ccrab am uyeddid armi yuɣal ad yettergigi. Imir-nni isefhem-as-d Raymond. Yenna-yas: "Ur sekreɣ ara a monsieur. Imi telliḍ dagi zdat-i i ttergigiɣ. Ur uksaneɣ ara." Iɣleq-d tawwurt-is, lɣaci akk ruḥen. Nekkini akked Marie nekfa aheggi n lefṭur. Nettat ur telluẓ ara. D nekk i yeččan qrib kullec. Truḥ ɣef leǧwahi n 1. Syin ɣer-s ṭṭseɣ ciṭṭaḥ. Ɣef 3 n tmeddit, isṭebṭeb-d Raymond, dɣa yekcem-d. Nekk lliɣ ẓẓleɣ deg wusu. Netta yeqqim-d ɣef yiri n umeṭreḥ. Yeqqim akken ddeqs mebla ma yuli-t-id wawal. Tallit akka steqsaɣ-t amek i teḍra temsalt-is. Yeḥka-yi-d belli ixdem-as kullec akken i yeplanifyi, d acu kan tefka-yas-d afqa. Degmi yezzi imiren iwet-itt. Ayen i d-yeggran si teqsiṭ, walaɣ-t nekk s timmad-iw. Nniɣ-as belli tura iban-iyi-d dayen txelleṣ, ilaq-as ad ifreḥ. Ula d netta d ayen i yettxemmim. Yenna-yi-d akken i s-yehwa yexdem ujadarmi, ur tufiḍ d acu yezmer ad ibeddel di tiytiwin i tuɣ temcumt. Yerna yenna-yi-d belli yessen-asen i yijadarmiyen akken iwata, u yeẓra amek ilaq ad asen-yelḥu umdan. Yesteqsa-yi-d imiren ma yella urǧaɣ ad s-yerr ṣṣerf i ujadarmi mi s-yefka afqa. Rriɣ-as belli ur tesɛiḍ d acu i yurǧiɣ, yerna nekk ur ḥmileɣ ara ijadarmiyen. Raymond iban-d yefreḥ. Isuter-iyi-d ma yella bɣiɣ ad ffɣeɣ ad ḥewseɣ yid-s. Kkreɣ-d, mecḍeɣ acebbub-iw. Yenna-yi-d lukan ad tt-iṭaki ar ccreɛ, ilaq ad iliɣ d anagi-is. Nekk ur yi-d-tewqiɛ ara lmeɛna. Lameɛna ɛewqeɣ d acu ara s-iniɣ. Akken i ttwaliɣ Raymond, ar ɣur-s ilaq kan ad s-iniɣ i la police belli texḍa-yi teqcict-nni. Dɣa qebleɣ ad iliɣ d anagi-ines. Neffeɣ-d seg uxxam. Yefka-yi-d Raymond agarru. Syin akkin nleɛb-as yiwen ubiyar. Xesreɣ s ciṭṭaḥ kan. Yebɣa ad nruḥ s abordel. Lameɛna ugiɣ imi ur ḥmileɣ ara annect-nni. Umbeɛd nuɣal-d s axxam s leɛqel. Yenna-yi-d deg ubrid acḥal yefreḥ imi yessaweḍ ad s-yefk ṭṭriḥa i tmeddakelt-is. Ufiɣ belli Raymond ḥnin ɣur-i, belli yelha lweqt i sɛeddaɣ yid-s ass-agi. Si mebɛid walaɣ s afrag amɣar-nni n Salamano yetterqiqis. Iban-iyi-d yetḥeyyeṛ. Mi newweḍ ɣur-s, walaɣ belli ulac aqjun-is yid-s. Yella yettmuqul ar yal tama, ittezzi ɣef yiman-is, yeṭṭili s akulwaṛ. Ismermit kra imeslayen i yiman-is. Sin ɣur-s ad iɛawed anadi deg ukulwaṛ s wallen-is timecṭuḥin tizeggaɣin. Mi t-isteqsa Raymond d acu t-yuɣen, ur d-yerri ara awal imiren kan. Sliɣ akka kan i usbecbec, ad d-iqqar: "Mmi-s n leḥram, yir aqjun." Ikemmel a yettergigi. Steqsaɣ-t anda yella uqjun-is. Yerra-yi-d s tuffɣa leɛqel belli iruḥ-as. Tallit akka imeslay-d s leɛqel, yenna-yi-d: "Wwiɣ-t ar Champ Manœuvre, akken nuɣ tanumi nxeddem. Yusa-d ssirk, sṭalin tibarakin. Ayen din lɣaci i yellan dinna. Ḥebseɣ ad nezheɣ cwiya, mi kkreɣ ad ruḥeɣ, ufiɣ-t ulac-it. Acḥal ayagi i bɣiɣ ad s-aɣeɣ taqellaṭ, lameɛna werǧin xemmeɣ ad yerwel akkagi mmi-s n leḥram." Yeɛreḍ Raymond ad s-issefhem belli yezmer lḥal d aɛraq kan i yeɛreq, u yezmer ad d-yuɣal. Yeḥka-yas-d aṭas tiḥkayin n yeqjan i yelḥan acḥal ikilumitren i wakken ad d-uɣalen s axxam n yimawlan-nsen. Xas s wannect-agi akk n teqsiḍin, amɣar-nni izad deg-s utqelleq. Yenna-yi-d: "Awah, ad t-ṭṭfen, tfehmeḍ. Lukan meqqar yella walbeɛḍ ara t-yafen deg ubrid, ad t-yejmeɛ. D lmuḥal, ttxanfun akk medden lḥebb-is. Awah, awah, ad t-ṭṭfen ixeddamen n tɣiwant." Nniɣ-as imiren ad iruḥ ar La Fourrière. Dinna ad s-t-id-rren, ilaq kan ad ixelleṣ lxeṭṭiyya. Yesteqsa-yi-d ma yella meqqret lxeṭṭiyya-nni. Nekk ur ẓriɣ ara. Dɣa yuki-d ujenniw-is, yenna-yi-d: "Ad fkeɣ idrimen ɣef mmi-s n leḥram? Ad immet, ad immet ma yebɣa ad immet. Nekkni ur ttxelliṣeɣ ara frak fell-as." Sin ɣur-s ikmaṣa ireggem deg-s. Yeḍsa-tt-id Raymond. Sina yekcem s axxam. Ḍefreɣ-t ula d nekk. Nemfaraq mi newweḍ s afrag n texxamin-nneɣ. Amecwar akka umbeɛd, sliɣ i tikli n wemɣar-nni. Isṭebṭeb-d ar tewwurt-iw. Mi s-tt-id-ldiɣ, yeqqim ddeqs ɣef umnar n tewwurt isusem. Yuɣal yenna-yi-d: "Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi." Ɛerḍeɣ-t-id ad yekcem, yugi. Yella yettmuqul kan ɣef ixef isebbaḍen-is. Ifassen-is iččuren d lḥebb, llan ttergigin. Mebla ma imuqel-d s udem-iw, isteqsa-yi-d: "Inaɣ ur yi-t-neqqen ara, a Mass Meursault, neɣ ad yi-t-id-rren? D acu ara yeḍrun yid-s tura?" Nniɣ-as belli ttaǧǧan-ten 3 yyam di La Fourrière, sima ad nadin fell-asen imawlan-nsen. Ma ulac wi d-isteqsan fell-asen, ad xedmen yis-sen akken bɣan. Imuqel-iyi-d s tsusmi. Yenna-yi-d: "Qqim di lehna." Yuɣal ar texxamt-is. Sliɣ-as iɣleq-d tawwurt. Akka cwiya sliɣ-as ittawi yettarra di texxamt-is. Sliɣ-as iḍegger iman-is ɣef umeṭreḥ. Mekkneɣ tameẓẓuɣt-iw ar lḥiḍ. Fehmeɣ imiren belli d imeṭṭawen i la yettru. Ur ẓriɣ ara ayɣer i d-mmektaɣ yemma. D acu kan, ilaq ad d-kkreɣ zik azekka-nni. Lliɣ ur lluẓeɣ ara. Ihi ṭṭseɣ akka mebla imensi. Isawel-iyi-d Raymond s tilifun ar lbiru. Yenna-yi-d belli yiwen seg imeddukal-is yeɛreḍ-aneɣ ad nesɛeddi ass n lḥedd deg uxxam-is, af yiri n lebḥer, iqreb maḍi ar Lezzayer Tamanaɣt. Nniɣ-as ad dduɣ s lferḥ lukan zemreɣ, d acu kan sɛiɣ ttiɛad akked temdakelt-iw. Yenna-yi-d imiren belli ula d nettat tezmer ad teddu. Akkagi ihi, tameṭṭut umeddakel-is ad tefreḥ imi ur tettili ara weḥd-s gar terbaɛt irgazen kan. Bɣiɣ ad s-gezmeɣ imiren kan awal, imi ẓriɣ amɛellem-iw ur yeḥmil ara mi ara ɣ-d-ssiwlen di tilifun si temdint. D acu kan, Raymond yessuter-iyi-d ad rǧuɣ ciṭuḥ uqbel ad rakruciɣ. Yenna-yi-d lukan mačči d yiwet lḥaǧa, ahat yurǧa tameddit i wakken ad yi-d-isiwel. Ṭul n wass teṭṭafar-it yiwet n terbaɛt n waɛraben, yiwen deg-sen d gma-s n temdakelt-is taqdimt. Yenna-yi-d, ma yella twalaḍ tameddit-agi albaɛḍ ittezzin i wexxam, xas ɛeggen-iyi-d. Nniɣ-as ruḥ dayen, sliɣ-ak. Amecwar umbeɛd, isawel-iyi-d umɛellem-iw. Imir-nni lliɣ ddigutiɣ, xaṭer ɣileɣ ad yi-d-yini ad sneqseɣ deg usiwel s tilifun, akken daɣen ad uɣaleɣ s axeddim. Ziɣemma mačči akk d annect-agi i yebɣa. Yenna-yi-d belli yebɣa ad yi-d-ihedder ɣef yiwen akken n lpruji, ur s-d-iban ara ar tura amek ara yeffeɣ. Yebɣa kan ad iẓer ṛṛay-iw di temsalt-agi. Yebɣa ad isṭali yiwen n lbiru di Lpari ara yeṭṭehlan di lecɣal-is i yesɛa akked tkubbaniyin timeqqranin. Yebɣa ad iẓer ma yella zemreɣ nekk ad ruḥeɣ ɣer dinna ad qableɣ lecɣal. Annect-agi ad yawi ad zedɣeɣ di Lpari, yerna ad ṛwuɣ avoyaji si temdint ar tayeḍ aseggas kamel. Yenna-yi-d, mazal-ik meẓẓiyeḍ. Yettban-iyi-d belli tudert di Lpari d tin ara k-iɛeǧben aṭas. Nniɣ-as ih, d acu kan ur yi-d-tewqiɛ ara lmeɛna. Nekkini ar ɣur-i kifkif. Isteqsa-yi-d ma yella ur bɣiɣ ara ad beddleɣ tudert-iw. Rriɣ-as belli d awezɣi, ur nezmir ara ad nbeddel tudert. Akken yebɣu yili lḥal, kifkif-itent arkelli. Yerna tudert-iw dagi ur diri-tt ara. Iban-d am win iwumi ur yeɛǧib ara lḥal. Yenna-yi-d belli zgiɣ kkateɣ s lmeɛna. Diɣen belli nekk d win ur nesɛi ara lḥir. Belli annect-agi diri-t i les affaires. Uɣaleɣ imiren s axeddim. Lemmer ttafeɣ ur t-sneɣnuyeɣ ara. D acu kan ur walaɣ ara ayɣer ad beddleɣ tudert-iw. Mi ara ixemmem umdan, ad yaf belli nekk mačči d win yettuɣaḍen. Asmi lliɣ d anelmad di tesdawit, ul-iw yeččur d asirem am wagi f ay d-iḥekku umɛellem. Lameɛna mi yi-teḥreṣ teswiɛt, ǧǧiɣ taɣuri-inu, faqeɣ bihfih belli annect-agi akk ur yesɛi ara lmeɛna. Tameddit-nni truḥ-d Marie ad teglu yis-i. Testeqsa-yi-d ma yella bɣiɣ ad tt-aɣeɣ. Nniɣ-as ur yi-d-tewqiɛ ara lmeɛna seg wannect-agi. D acu kan ma yella tebɣa, nezmer ad nezweǧ. Tebɣa imiren ad tẓer ma yella ḥemmleɣ-tt. Rriɣ-as akken i s-rriɣ meqbel, belli annect-agi ur yesɛi ara lmeɛna ɣur-i, lameɛna ulac ccek belli ur tt-ḥmileɣ ara. Tenna-yi-d, ihi ayɣer i yi-taɣeḍ? Sfehmeɣ-as belli annect-agi ulac akk deg-s, belli nezmer ad nezweǧ ma yella tebɣa. Yerna d nettat i d-isuturen annect-a. Nekk nniɣ-d kan ih. Tenna-yi-d imiren belli zzwaǧ d yiwet n temsalt iweɛren. Rriɣ-as ala. Teggugem, tmuqel-iyi-d s tsusmi. Tallit akka tenṭeq-d, tenna-yi-d, bɣiɣ ad ẓreɣ lukan d tameṭṭut nniḍen wukud tettemsefhameḍ i k-d-iḍelben zzwaǧ, ma yella ad tt-taɣeḍ. Nniɣ-as, ih, ad tt-aɣeɣ. Testeqsa-yi-d ma yella nettat tḥemmel-iyi. Nniɣ-as annect-agi d ayen ur zmireɣ ara ad ẓreɣ. Umbeɛd yiwen umecwar nniḍen n tsusmi, tenna-yi-d s usbecbec belli nekk d yiwen ur ngi ara am wiyaḍ. Ahat ɣef annect-agi i yi-tḥemmel. U balak ɣef annect-agi swaswa ad d-yas wass ad teddigguti seg-i. Makken lliɣ susmeɣ, ur sɛiɣ d acu ara d-rnuɣ, nettat teṭṭef-iyi-d seg ufus. Tecmumeḥ-iyi-d. Tenna-yi-d belli tebɣa ad tezweǧ yid-i. Rriɣ-as ad nezweǧ melmi s-yehwa. Ḥkiɣ-as-d imiren d acu i yi-d-yenna umɛellem. Nettat tenna-yi-d belli ad s-teɛǧeb tudert di Lpari. Nniɣ-as belli ɛaceɣ dinna ciṭ n lweqt. Testeqsa-yi-d amek i tella liḥala dinna. Rriɣ-as, Lpari terka, qwan deg-s itbiren, iberdan ččuren d ṭṭlam akked tagut. Lɣaci arkulli ad ttbanen d iwraɣen. Sin ɣur-s nelḥa, ncerreg tamdint, neṭṭef iberdan imeqqranen. Tilawin cebḥent mliḥ. Steqsaɣ Marie ma yella tger tamawt i wannect-agi. Tenna-yi-d, ih, fehmeɣ d acu i d-tqesdeḍ. Ddeqs n lweqt ur aɣ-d-yuli ara wawal. Bɣiɣ ad ternu tiɣimit yid-i. Nniɣ-as belli nezmer ad nefṭer akkenni ar Salast. Ula d nettat tebɣa, d acu kan tesɛa aṭas n ccɣel. Nella neqreb s axxam-iw, dɣa nniɣ-as ǧǧiɣ-kem di lehna. Tmuqel-iyi-d, tenna-yi-d: "Ur tebɣiḍ ara ad teẓreḍ d acu n ccɣel i sɛiɣ?" Deg wul-iw, nniɣ-as belli bɣiɣ ad ẓreɣ, lameɛna ur xemmemeɣ ara ad tt-seqsiɣ. Mi twala amek yexṣer udem-iw am win iḥeṣlen gar iɣuraf, teṭṭerḍeq d taḍsa. Tqerreb ɣur-i, tessuden-iyi. Ččiɣ lefṭur ar Salast. Yufa-d lḥal bdiɣ učči mi d-tekcem yiwet n tmeṭṭut akkenni mecṭuḥen di lqedd, i yi-d-issutren ma tezmer ad teqqim ar ṭṭabla-iw. D ayen tezmer ad texdem deg restaurant mebla ma tcawer-iyi-d. Tettḥerrik am uṛubu. Tesɛa kra n wallen yettfeǧǧiǧen, ineṭḍen deg yiwen wudem mecṭuḥen annect n tetteffaḥt. Tekkes tajakiṭ-is, teqqar lmenu s lemɣawla. Tsawel-as i Salast. Tessuter-as imiren ayen akk ara tečč s yiwet n taɣect iferrzen, xas akken tɣawel deg umeslay. Mi akken tella tettraǧu ad s-d-awin cclaḍa, tessufeɣ-d tawerqet akked ukeryun, tessuli leḥsab n wayen ara tečč. Sin ɣer-s tessufeɣ-d si texriḍt tamecṭuḥt ssuma swaswa akked kra n lmelḥ ufus i uqeddac. Umbeɛd tessers-iten juste zdat-s. Imiren wwin-as-d cclaḍa. Tečča-tt s tuffɣa leɛqel. Di lawan deg i tettraǧu isufar i d-iteddun, teddem-d daɣen seg uqrab-is yiwen ukeryun ajenjari akked yiwen n lmagazin i d-ittmeslayen ɣef lprogram n ssmana di ṛṛadyu. S leɛqel tettkuci-d qrib akk les émissions. Imi lmagazin yesɛa aṭas n les pages, tkemmel ccɣel-nni ma tettett. Nettat mazal-itt tettkuci s lɣerḍ-is. Telsa tajakiṭ-is, ma tettḥerrik ad s-tiniḍ d tamacint. Dɣa teffeɣ. Imi ur sɛiɣ ara ccɣel, ffɣeɣ-d ula d nekk, ḍefreɣ-tt amecwar. Tleḥḥu swaswa ɣef yiri uṭruṭwar s yiwen akken uɣiwel isewhamen. Teṭṭef abrid-is qbala ar zdat. Ur tettezzi ara ar deffir ula d yiwet tikkelt. Ciṭṭaḥ akka truḥ-iyi. Dɣa uɣaleɣ-d ar deffir. Nniɣ-as tameṭṭut-nni d yiwet isewhamen, lameɛna ciṭuḥ kan akka uɣaleɣ ttuɣ-tt. Deg ufrag n texxamt-iw, ufiɣ-d amɣar-nni n Salamano. Skecmeɣ-t-id ar texxamt-iw. Yenna-yi-d belli aqjun-is dayen iruḥ, imi ur t-yufi ara di la fourrière n tɣiwant. Ixeddamen nnan-as-d yezmer lḥal tewwet-it tkeṛṛust. Salamano yesteqsa-ten ma yezmer ad iruḥ ar lkumisarya ad iseqsi ɣef uqjun-is. Nnan-as ala, imi ḍerrunt yal ass temsal am tigi. Nniɣ-as i umɣar-nni n Salamano yezmer ad d-yawi aqjun nniḍen. D acu kan, fkiɣ-as lḥeqq mi yi-d-issefhem belli akked winna i yuɣ tanumi. Lliɣ qqimeɣ ɣef umeṭreḥ-iw, Salamano yeqqim ɣef ukersi ar ṭṭabla. Ifassen-is rsen ɣef tgucrar-is. Ačapu-nni-ines aqdim, mazal-it ɣef tmelɣiɣt-is. Yella isgermid imeslayen-is seddaw cclaɣem-is iwraɣen. Xas isdeggut-iyi cwiya, ur ssaɣ d acu ara xedmeɣ nniḍen, yerna ur ttnuddumeɣ ara. Iwakken ad t-id-sneṭqeɣ, steqsaɣ-t ɣef uqjun-is. Yenna-yi-d belli yewwi-t-id seg wasmi temmut tmeṭṭut-is. Daɣen yeɛṭel ad izweǧ. Yufa-d lḥal meqqer di leɛmer asmi yuɣ tameṭṭut-is. Asmi yella meẓẓi, yebɣa ad yexdem lteyyaṭr. Di lɛesker, yurar ticeqqufin umezgun i d-ittmeslayen ɣef tudert di l'armée. Di taggara, yuɣal yekcem d axeddam di les chemins de fer. D acu kan, ur yendim ara ɣef annect-agi, imi tura yesɛa apansyu yelhan. Xas akken ur yefriḥ ara aṭas akked tmeṭṭut-is, yewweḍ almi yuɣ tanumi yid-s. Asmi temmut, iḥulfa belli yeggra-d d awḥid. Yessuter yiwen uqjun i umeddakel-is deg uxeddim. Netta yefka-yas-d wagi d aberḥuc. Ass amezwaru, alarmi t-isuṭṭeḍ s ubibrun. Lameɛna imi iqjan ur ttidiren ara annect ttɛicin yimdanen, uɣalen akken di sin d imɣaren. Yenna-yi-d, yezga yettazaɛef uqjun-iw. Tikwal akka nettnaɣ, d acu kan d aqjun yelhan. Nniɣ-as telha ccetla-s. Dɣa iban-d Salamano yefreḥ mi s-nniɣ akken. Yenna-yi-d, yerna ur tessineḍ ara uqbel ad yehlek. Zik-nni d ccer-is akk i izaden deg-s. Yal tameddit akked yal taṣebḥit, seg wasmi yuḍen uqjun-is aṭṭan-agi n uglim, Salamano yettḥukku-yas zzit. Lameɛna, ar ɣur-s, aṭṭan yuḍen s tidet uqjun-is d tamɣewwar. U tamɣewwar mačči d ayen iḥellun. Mačči d aṭṭan yesɛan ddwa. Imir-nni la ttfayeɣ. Dɣa yenna-yi-d wemɣar belli yewweḍ-d lawan ad iruḥ. Nniɣ-as yezmer ad yernu ciṭṭaḥ. Nniɣ-as daɣen belli iɣaḍ-iyi mliḥ wayen yeḍran i uqjun-is. Yenna-yi-d tanemmirt. Yenna-yi-d daɣen belli yemma tḥemmel aṭas aqjun-is. Mkul mi ara tt-id-yadder, yeqqar-iyi-d yemma-k meskint. Yenna-yi-d ahat ḥezneɣ aṭas seg wasmi temmut yemma. Ur tesɛiḍ d acu i s-rriɣ. Yenna-yi-d daɣen s ukukru akked lemɣawla belli di lḥuma-nneɣ, aṭas n lɣaci i yi-d-yettmuqulen s yir tamuɣli seg wasmi kecmeɣ yemma s axxam n yimɣaren. D acu kan, issen-iyi akken ilha, u yeẓra belli ḥemmleɣ aṭas yemma. Rriɣ-as belli ar tura ur faqeɣ ara belli lɣaci ttmuqulen-iyi-d s yir tamuɣli ɣef temsalt-agi. Lameɛna axxam n yimɣaren iban-iyi-d d tifrat iwulmen imi ur sɛiɣ ara ddeqs n yidrimen s wacu ara qableɣ yemma deg uxxam. Nniɣ-as, yerna aṭas ayagi seg imi tettdegguti weḥd-s dagi. Yenna-yi-d, d tidet, deg uxxam n yimɣaren, xersum ad texdem imeddukal. Ad d-taf mkud ara tekkes lxiq. Sin ɣur-s yenna-yi-d, semmeḥ-iyi, bɣiɣ ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Tura tbeddel tudert-is. Yeɛreq-as akk d acu ara yexdem. Imiren d tikkelt tamezwarut seg wasmi t-ssneɣ i d-yefka afus-is, xas s uɣiwel. Ḥulfaɣ aglim-is d aḥercawan. Yecmumeḥ ciṭuḥ uqbel ad yeffeɣ. Yenna-yi-d, ssarameɣ iḍ-agi ur seglafen ara yiqjan. Zgiɣ ttɣiliɣ d aqjun-iw.